Yes, people, see it deh. Pot season up. Turn cornmeal pot season up. See it deh. Di ting gone in deh. Pot gone on pon fire fi fish. See it deh. Fish dem done clean up. Ready to go. Salt and Maggi and now and hot oil. And then yuh know wi gone a road. Dem fi know. Fish just wash up and clean up and everything. Ready to go. No joke. Turn cornmeal. Seasoning deh, see pot a boil up wid coconut juice. Bad like wi. See it deh. Alright. On di go. Dem fi know. See it deh. So it turn cornmeal look like already. Not finish yet. Di fish inna pot deh. Yeah. Di cornmeal deh. Turn cornmeal and fry fish. See it deh. Yeah. Fish season up deh, ready fi go inna pot. Fish season up, ready fi go inna pot. Yeah. Cornmeal a go and simmer. Simmer. Alright. Deh so it deh. See di people. Di finishing touch deh. Turn cornmeal done. Last set a fish fi come out a di pot. Some gravy cut up fi fry fish. See finishing touch deh. So it look like deh. Turn cornmeal and fry fish. Dem bad like wi. See it deh. Finishing touch. Yeah. Yeah, fry fish and turn cornmeal. See it deh. Some cook down gravy fi di raasclaat fry fish. See turn cornmeal deh. Look how him pretty. Everything inna dutchie set. See it deh? A it dat. And di finishing touch dis. See it deh? A go have mi meal now, and who a come share, a come share fi dem own. See it deh, a so it go. A ending a it dis. Dem bad like wi. Still deh a Jamaica. Alright, people.